Assalamu alaikum, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ ali too kendoo la, ali kontoŋ kendoo la, n na ali baadiŋ Mala Jadama. Yaa Radio Spain bankoo kaŋ salsata kono, n na YouTube channel to jaŋ, aniŋ n na Facebook channel to, ali be n jii kaŋ daameŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Aniŋ n na radio station o ɲiŋ faŋo ɲiŋ to. M be a loŋ na ko meŋ bii mu jumoo le ti, Alamaa jumoo kayiroo samba la n na jamaanoolu kaŋ, n na bankoolu kaŋ, n na tundoolu kaŋ, ka taa fo n na saatewolu niŋ n na koridaalu kono. Yoo, duwaa koolaa la, m baadiŋolu, ŋa naa n na kibaaroolu brief ali ye meŋ fintita n na bankoo kaŋ bii. M be a dati la Point newspaper le, ka domandiŋ brief ali ye, niŋ m bota wo to ŋa taa Voice newspaper, Standard la online paper ɲiŋ, a maŋ update, ntolu la soosisoo ka soto daameŋ. Wo kamma la ŋa foloo Point la kibaari foloo, judicial staff o ɲiŋ meŋ i ka a fo a ye Bai Life. Ɲiŋ moo le mu saayiŋ teŋ a la kiitiyo be temboo meŋ to, a la defense ko judicial staff to close, ko meŋ defense if he fails to bring a witness. Ko meŋ a la lawyer ɲiŋ niŋ a maŋ seedeyaaraŋo samba naŋ, that means judge o ɲiŋ ko a be kiitiyo ɲiŋ soroŋ na le. Ko meŋ i ye a bondi jaŋ koteke fanaŋ ko Salif Keita, a ye donation o ke feŋolu la meŋ be ko, meŋ ye mantooroo soto ɲiŋ jiyo la karoo la meŋ bi taa fo 0.5 million dollars, a ye ballotolu le dii nuŋ meŋ be ko Fukajawo, n si a fo doroŋ ɲiŋ second hand clothes olu la. Bii i ye meŋ bondi wo le mu i ko a ye half a million dollars, a ye wo le dii moolu meŋ ye mantooroo soto ɲiŋ jiyo meŋ ye tiɲaaroo ke Banjul niŋ a dandaŋo la. Supreme Islamic Council wolu fanaŋ ye luŋo londi le meŋ be ko ka meŋ na Yoma Hasura, meŋ a duŋ na a kono le. Aniŋ COVID-19 vaccination o meŋ i ko a be finti kaŋ naŋ saayiŋ teŋ, niŋ i ye a jiibee, ko meŋ moolu i ko COVID-19 a la vaccination o ɲiŋ a ye meŋ nafaa soto bankoo kaŋ warata baake. But hani wo ɲaa wo ɲaa moolu jamaa bi jee ka kuma la fo a la kuwo to meŋ ka meŋ na misconception o, moolu ye a muta ɲaameŋ, a maŋ tara ɲaameŋ. Ɲiŋ mu feŋ ne ti tankaroo dammaa ka wo le ke kuraŋo la, ɲiŋ kuraŋo meŋ be keeriŋ teŋ. Niŋ m bota wo to, Gambia la embassy miŋ be Washington DC, America bankoo kaŋ, i ko a be parendiroo ke kaŋ de, jumaa le ɲanta taa la jee to, wo le mu na President Bah la musoo, i ka a fo miŋ ye First Lady Fatoumata Bah Barrow, wo le ɲanta taa la America, programoo meŋ i ka a fo a ye OOTA, a be taa maabee la wo le to. So niŋ n bota wo to, permanent secretary meŋ diyaa ye meŋ fo, wo le mu meŋ taata fo, 100 kono siidulaa 60 Gambia studentolu ti meŋ ye i penku ɲiŋ coronavirus vaccination o ɲiŋ na le, a ye meŋ dante. Barrow ye daa yele ɲiŋ governor meŋ benta, central bank governor meŋ, governor 41, i la beŋ 44jaŋo to Africa banku kulukulu baa, i ye beŋo meŋ soto Gambia bankoo kaŋ puru ka naa diyaamu kodi kuwolu la niŋ kuu koteŋolu la teŋ, Barrow ye wo le daa yele. Aniŋ fanaŋ, komeŋ assembly meeting, i ye assembly meeting meŋ ke. So duuma la, i ko ɲiŋ COVID-19 na vaccination la beteyaa, wo ye meŋ samba naŋ wo semboo warata baake le kabiriŋ na ministry bundaa ye ɲiŋ fenkoo ɲiŋ ke. Ko dindiŋo doo fanaŋ, kono seloo wo le mu a la problemoo ti, kuraŋo le be a la, a be suulariŋ deemaandoo la puru ka a samba ka taa jaara tubaabu bankoolu kaŋ, bantala bankoolu kaŋ, PURA, i ka meŋ ne ko Public Utility and Regulatory Authority, wolu fanaŋ ye feŋ ne londi meŋ be ko, ka meŋ na unsolicited message. Komeŋ ɲiŋ operatorolu ka message kalantaŋolu meŋ bula naŋ moolu la telephone kono, i la kiliyaanoolu la teŋ, wo restriction o, i ye wo le guideline o, i ye wo le taa, i ye wo le dadaa, saayiŋ puru ɲiŋ telephone operatorolu meŋ ɲanta tara la i kunna, i maŋ ɲaŋ na ka a ke niŋ a tara i maarii faŋo maŋ soŋ. Meŋ bi taa fo dalasoo 1 100,000, i ka a fo programme meŋ ye ko WHIPSO Gambia, ɲiŋ mu jii projectolu ti Sukuta, i ye a ke wolu to, jaaki jumaalu le ye wolu le mu musoolu mennu be dookuwo la gaadinoo to, i ka a fo meŋ na horticulture. Hani bii, ŋa taa jana santeŋ, Voice Newspaper, ŋa a jiibee wolu fanaŋ ye meŋ bondi. Voice Newspaper, wolu fanaŋ ye meŋ bondi ko President Adama Barrow ye kumandiroo ke, komeŋ i si naa londiroo ke feŋ na fo feeroolu niŋ siloolu la meŋ be tara la, ka cikandiroo ke i naata, Africa na baluuɲaa be beteyaa la ɲaameŋ, ka a fo meŋ na living standard in Africa. President Adama Barrow ye wo kumandiroo le ke ɲiŋ banku baalu meŋ be beŋo la Gambia bankoo kaŋ, wo tuma a be a daa yele la. Kerr Fatou meŋ mu i la ɲaatonkoo, i ka a fo meŋ na executive officer ɲiŋ, meŋ mu ate Fatou Touray faŋo ti, a niŋ doo koteŋolu la kiitiyo ɲiŋ be continue kaŋ ne Brikama Magistrate Court. Madi Jobarteh ye kali ko a ko a be continue la puru ka mansakundaa ka a tontoŋ, ka a fo meŋ na accountability. Niŋ m bota wo to, ko mansakundaa pareeta le puru ka janjandiroo ke, ka a fo meŋ na hataagitoo domoroo, ka wo package dii moolu mennu ye mantooroo soto ɲiŋ jiibaliŋo meŋ ye tiɲaaroo ke i la koridaalu la teŋ. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti meŋ fintita ɲiŋ kibaari bundaa fuloolu to santeŋ, aniŋ doo bi jee ka a fo meŋ bubble burst. Bathily accused of partaking in Sowe's candidacy rejected by IEC. Komeŋ ɲiŋ maarii, komeŋ a ko, Bathily be meŋ fo kaŋ wo le ɲiŋ ti doroŋ, ate ye tuumiroo ke feŋ na meŋ be dendiŋ kewo ɲiŋ, a ye tuumiroo ke feŋ na meŋ be ko a ko partaking, komeŋ ka taaroo ke kuwolu la meŋ be ko Sowe wo la candidacy, komeŋ ɲiŋ ye bayiroo ke meŋ na wo le mu na karte fayi koridaa ɲiŋ. So, ŋa a jiibee ate a ye meŋ partake jee to. Wo le ɲiŋ ti ko, i ko the bubble has burst, Segna Faal, the press secretary of the Gambia Action Party, has accused Musa Yali Bathily, the former secretary general and party leader, of partaking in the rejection of Mr. Alieu Sowe by the Independent Electoral Commission during nomination in the past parliamentary election under the ticket of the party. Komeŋ wo le mu a be diyaamu kaŋ wo le la, ɲiŋ kewo ɲiŋ meŋ be ko Segna Faal, wo le be diyaamu kaŋ i la ɲiŋ former secretary la meŋ be ko Bathily. I la moo meŋ loota nuŋ, ɲiŋ president karte fayoo meŋ tambita teŋ, bari IEC maŋ soŋ ka i loo because i maŋ qualify. So ŋa muru kooma ŋa taa Point News ma, ŋa dati kibaari foloo meŋ be kuŋo to, wo le mu joojoo ɲiŋ meŋ be siiriŋ Ɲiŋ kiitiyo kunna, wo le mu moo miŋ be dookuwo la kiitidulaa to, komi miŋ samba kiitidulaa to ko a ye kodoo le muta moo bulu, a la dookuu dulaa ɲiŋ to teŋ, saayiŋ a be wo kiitiyo le kono, moo la tuumi wala. So, kibaaroo ɲiŋ miŋ ye a safee wo le mu Dawda Faye ti, miŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama Aya Radio Spain Banko kaŋ sali saatee kono. Miŋ be ko Justice Isatou Janneh Njie, miŋ be High Court, Kanifing, kunuŋ, a ye dandalaaroo ke Bakar Sarr la, komi moo miŋ mu ko High Court assistant le mu a ti, niŋ i naata i ka a fo miŋ na bailiff Banjul, ko ɲiŋ that he fail naata a maŋ naa ka sambaraŋo ke naŋ wala seedoo ɲiŋ na on the next adjournment, komi i ye kiitiyo londi luŋ koteŋo meŋ kaŋ teŋ. A ko a be ke la meŋ ti doroŋ, wo leŋ a la defense ɲiŋ, komi a be a faŋ faasaa kaŋ kiitidulaa ɲaameŋ, a be a soroŋ na le kiiti teelaa wo le yitandi la. Ɲiŋ accuse ɲiŋ meŋ i ye a caaki teŋ muŋ na, wo le ɲiŋ to fraud, wo le mu tapaleyaa, wo le ka kodoolu taa moo bulu meŋ, komi ka a faŋ ke a be kuu le ke la, a be ɲiŋ kuwo ke noo la a maarii ye, kodoo taa dayiloo meŋ kaŋ, wo a tara tooɲaa te a koto. Ka continue ko when the case was called, kabiriŋ i ye kumantiroo ke kiitiyo ɲiŋ na, kabiriŋ i naata jee to, ko commissioner meŋ mu ko polisoolu, Sanneh, announce his representation, komi ate le naata naa moo ye, wo le mu na polisoolu la ɲaatonkoo meŋ be ko IGP, aniŋ fanaŋ Justice Janneh Njie wo waatoo le a naata a ɲininkaa ko ɲiŋ accuse miŋ tuumimoo ɲiŋ fo a ye a la seedoo ɲiŋ samba naŋ ne baŋ. Ko koolaa la le ɲiŋ tuumirimoo ɲiŋ naata naa jaabiroo ke ko that his witness, a la witnessoo ɲiŋ was not present in the court, a maŋ tara kiitidulaa ɲiŋ to. Ko fanaŋ niŋ i ye a jiibee, they are not still in town. Ɲiŋ mu moolu le ti a ko maŋ tara Gambia banko kaŋ, as I said, komi a be diyaamu kaŋ waatoo miŋ na on the last adjournment, komi wo ɲiŋ adjournment foloo meŋ i ye a ke nuŋ janniŋ i be naa ɲiŋ dookuwo. The case has been dragging for quite a long, long, long time. A ko ɲiŋ kiitiyo saayiŋ teŋ, a be taa kaŋ meŋ waati jaŋ na saayiŋ kiitiyo maŋ tei noo. A ko there will be no longer wasting, joojoo ye meŋ fo a ye wo le ɲiŋ ti ko a ko saayiŋ time te tiɲaa la kenseŋ ke puru kiitidulaa la waatoo la de. A ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ case ɲiŋ meŋ i ye a samba naŋ teŋ kaatu ko was sick. A ko the case drag because I was sick. A ko kiitiyo ɲiŋ muruta kooma la, ɲaaje muŋ na a tara a muruta kooma la, saasaata le wo le ye wo saabu. I indulge the court to grant me the last adjournment to bring my witness. Komeŋ joojoo, a be diyaamu kaŋ joojoo ate witness, ate moo meŋ ɲanta ka a faŋ faasaa dulaa ɲiŋ to teŋ, meŋ mu, i ye meŋ samba kiitidulaa to ko, a be ɲiŋ fo la kiitidulaa ye ko a saasaata le nuŋ wo le ye a tinna adjournment, wo tumu adjournment wo le wo saabu. Kono niŋ i ye a jiibee saayiŋ teŋ a be kiitiyo laa daani la puru muŋ na doroŋ, i si a kata i ye waatoo ɲorondi a ye puru a si a la witnessoolu wala a la seedoolu samba naŋ ɲaameŋ. If my witness fail to appear in court on the next adjournment date, case may proceed, he persisted. Komeŋ wo le ɲiŋ ti ko a ko nuŋ, niŋ a la witnessoo ɲiŋ, a la seedoo teŋ niŋ i maŋ naa kiitidulaa ɲiŋ luŋ koteŋ meŋ i bi naa londi la teŋ ko kamma la, case ɲiŋ may proceed, i si continue noo kiitiyo ɲiŋ na i meŋ yitandi. Ka continue meŋ be ko Commissioner Sanneh, wo le mu polisoo teŋ, a balanta ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ ye meŋ kaniŋ, made by the accused, ate ɲiŋ tuumirimoo ɲiŋ meŋ mu ɲiŋ kiitidulaa moo meŋ be dookuwo la jee to teŋ. A ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti a ko that the accused, komeŋ ɲiŋ moo meŋ i ye a tuumi teŋ, was just, a be meŋ ɲini kaŋ doroŋ wo le ɲiŋ ti to delay, waraŋ ka kiitidulaa la, ka kiitiyo ɲiŋ taa ka a time waste, a ye meŋ dante meŋ be ko, meŋ maabeeta polisoolu la keebaa tooyaa la meŋ be ko Commissioner Sanneh. Ka continue, he has no witness, a ko wo be faniyaa la ɲiŋ, n si a fo wo ɲaama ko ɲiŋ maŋ seede soto a si meŋ kumandi puru ka naa kiitidulaa waati wo waati a be meŋ fo kaŋ doroŋ seedoo be m bulu le, seedoo be m bulu, bari seede te a bulu. He is just buying time. Wo le ɲiŋ ti a be waatoo le taa kaŋ doroŋ, I mean, dante. The accused appeal, meŋ keta tuumimoo ti, a naata naa daaniroo ke kiitidulaa la ko puru i si soŋ, komeŋ doroŋ ɲiŋ si ke last adjournment ti, komeŋ luŋ labaŋo ti be, n si a fo doroŋ, ɲorondiri labaŋo ti during the last sitting, komeŋ ɲiŋ last sitting o meŋ tambita, a ye wo le fo a ko he has said that his witness, ate ye meŋ fo nuŋ wo waatoo la a la witness o maŋ tara saatee ɲiŋ kono. Komeŋ ate kuma kiliŋo to a ka tu saayiŋ saayiŋ na wo le kaŋ. How can we wait for them? A ko m be wolu batu noo la ɲaadii? A naata naa kumandoo ke kiitidulaa la ko puru i si balaŋ kuwolu la meŋ be ko ɲiŋ m be meŋ ɲiniŋ kaŋ kiitidulaa ɲiŋ to ɲiŋ accused personoo puru muŋ na doroŋ and to adjourn the case puru ka keesoo ɲiŋ ɲorindi. The complainant meŋ ye ɲiŋ moo samba kiitidulaa to has suffered, ɲiŋ naata naa koleyaa kuu jamaa le soto for too long, komeŋ waati jaŋ na ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ na kuwo kono. Ko meŋ be ko prosecutor ate ɲiŋ Commissioner Sanneh ɲiŋ a ye meŋ fo kiitidulaa ye ɲiŋ na kuwo to. I ko Justice Janneh Njie, wo koolaa la naata naa rule ke ko that the accused person to call his witnesses, a la seedoo ɲiŋ kumandi naŋ, bari they were not present. Komeŋ a ko to call his witness, dinkiraa to le mu, a ko a ɲanta ka a la witnessolu kumandi naŋ, bari witnessolu maŋ naa kiitidulaa ɲiŋ to. Musoo ɲiŋ naata naa tenteŋ a ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko that the accused would be given another opportunity, ko i si naa waatoo doo dii a la koteke puru doroŋ i si muɲa a ye, wo si ke labaŋo ti puru a si a la witnessolu samba naŋ. If he fail, niŋ a tara a maŋ naa, i samba naŋ, so i si a je ko woto case ɲiŋ meŋ a be a faŋ faasaa defend kaŋ daameŋ, or a be a faŋ faasaa kaŋ kiitidulaa meŋ na, wo le mu seedoolu la karoo ti, a ko i bi naa woto close la, niŋ kumoo ate seedeyaa soto la, so i bi naa kiitindi la wo le ɲaama. Ko kiitiyo ɲiŋ ye a ɲorindi ɲiŋ karoo meŋ be a kono tili 11 la, i meŋ dante puru defense ɲiŋ na karoo la. So niŋ m bota wo to hani bii, m baadiŋolu, ŋa taa jaŋ, a ye be CG, wo le mu Commissioner General Darboe, wo le mu link GRA la successor ɲiŋ, aniŋ fanaŋ niŋ i naata, aniŋ ɲiŋ kuu kutolu meŋ systemoo meŋ ye a dati i la dinkiraa to, a wo le kafu ɲoo ma. So, ŋa taa siinoo ɲiŋ, ŋa siinoo faliŋ, ŋa jiibee. Ok. Saayiŋ ŋa continue kibaaroo ɲiŋ faŋo la. Meŋ be ko Abdullahi Ɲiyanke, wo le ye ɲiŋ kibaaroo safee Point, ko Commissioner General Yankuba Darboe, Gambia la Revenue Authority meŋ ka na ɲatankoolu kaŋ niŋ GRA, a ye kuwolu coki ɲoo bala de meŋ be ko ɲiŋ revenue body ɲiŋ, wo le i la dookuu dulaa ɲiŋ ti, komeŋ meŋ be ko numerous success, komeŋ itolu ye kuu jamaa le soto, i faŋolu ye lafita meŋ na, niŋ i naata jiibee the latest innovation, komeŋ ɲiŋ kuu kutolu meŋ finta saayiŋ teŋ, aniŋ fanaŋ niŋ i naata fo government na technologies, komeŋ ɲiŋ saŋ kuwolu meŋ moolu ka taamantiroo ke la, ɲiŋ kesuyaa feŋolu, that the authority itolu la ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ, komeŋ i ye meŋ londi saayiŋ i be dookuwo ke la meŋ na. A be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na, i ye ɲininkaaroo niŋ jaabiroo soto la aniŋ moolu teema meŋ be ko QTV on its program, komeŋ i la programoo ɲiŋ to, meŋ be ko i ka a fo a ye ko State of Affairs jee to. Mister Darboe a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko among the innovationolu, komeŋ kuwolu meŋ be ko kuu kutolu meŋ ye a sotondi, wo le mu digitalizationolu, ka dulaalu coki ɲoo la niŋ i naata internetoo la systemoo ɲiŋ na puru i la dookuwo be taamandi la ɲaameŋ through internetoo la, ko that has eased, ɲiŋ ye soneyandiroo ke baake le, aniŋ fanaŋ a ye maakoyi meŋ be ko itolu GRA ɲatanka kannaalu teŋ, puru i si ɲatankoo kaniŋ noo ɲaameŋ, much needed, komeŋ suuloo be a la ɲaameŋ, niŋ i naata revenue kodoo la mansakundaa ɲanta ka i munafaa meŋ na, a ye meŋ dante. He also mentioned, a naata naa doo fanaŋ yitandi jee le meŋ be ko ɲiŋ kuwo la beteyaa la, aniŋ fanaŋ dookuwo la kallaŋkeyaa la, i la staffoolu la karoo la, komeŋ i be meŋ ke kaŋ dookuwo ɲiŋ ka continue. A ye meŋ dante fanaŋ ko it always apply, waati waati a ka ke le ko to its expectation, wo le mu i lafita a la ɲaameŋ kuwolu ka ke wo le ɲaama. Ate ɲiŋ Commissioner General Darboe also spoke, a diyaamuta baake de ɲiŋ dulaa to on the role, komeŋ dookuwolu la meŋ be dendiŋ, aniŋ fanaŋ mandate, komeŋ i la sartoolu, dookuwolu sartoolu meŋ be laariŋ kaŋ niŋ i naata Gambia la Revenue Authority, puru muŋ na doroŋ na bankoo la yiriwaa ye a londi wo le kaŋ puru i la dookuwo la sartoo meŋ ye a dii i la. Diyaamuta wo fanaŋ na ko we at the level of GRA, itolu meŋ be ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, GRA institution ɲiŋ to, a ko kari wo kari, whatever is collected, itolu ye feŋ wo feŋ kafu ɲoo ma niŋ i naata kodoo la, wo le mu ɲatankoo ti, a ko we make sure it reconcile with the Ministry of Finance and Economic Affairs. Wo le ɲiŋ ti niŋ itolu ye feŋ wo feŋ kafu ɲoo ma, i si naa a je ko, i si naa a ko, wo ke ɲaa ti, i niŋ Ministry of Finance, wo le meŋ marata, ministry bundaa marata bankoo la kodoo feere ɲaama, ka niŋ kuma ka taa labaŋ wo le bulu, a ye meŋ dante. Ka continue, ate Commissioner General Darboe naata naa hakkili bulandoo ke ko i la ɲiŋ dinkiraa meŋ be ko GRA, komeŋ i ye a londi saŋo meŋ kono, wo le 2004 saŋo kono. by an act of parliament mandated to collect, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ depitewolu wo lelu ye ɲiŋ dedaa, i la ɲiŋ GRA puru ka a londi, puru muŋ na doroŋ i si itolu bula ɲiŋ dookuwo la, puru ka kodoo kaniŋ mansakundaa ye puru muŋ na, a be naa ke la muŋ ne doroŋ puru bankoo la yiriwandiroo, a ye meŋ dante depitewolu le ye ɲiŋ dulaa loo wo kaŋ. So, wo dookuwo i ye wo le dii itolu la. Mister Darboe naata naa continue hani bii a la diyaamoolu kono, a diyaamuta fanaŋ kuwolu la de meŋ warata baake, a la konoo fanta ko, kuwolu la meŋ be ko issue-olu, a ye meŋ dante wo le ɲiŋ ti i la dookuwo aniŋ i la mandate-o ɲiŋ meŋ be ko GRA is different from the area council, a ko itolu la dookuwo niŋ ɲiŋ mansakundaariŋolu la dookuwo maŋ ke kiliŋo ti. However, a ko hani wo ɲaa wo ɲaa niŋ i ye a jiibee, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko there are areas dinkiraalu be jee where they can collaborate, i si kafu noo ɲoo ma le puru i si kuwolu timmandi noo ɲaamiŋ ɲiŋ dinkiraalu bee to, meŋ be ko i si naa ke kata kuwolu la niŋ i naata, i ka a fo meŋ na in the best interest komeŋ bankoo la yiriwaa ɲiŋ kono komeŋ niŋ ɲiŋ area council si i buloo dii ɲoo la wo to noo le. Ka continue a ye meŋ yitandi ate Commissioner General Darboe a ko i la ɲiŋ dinkiraa meŋ be ko GRA ɲatanka kaŋ na teŋ has well experience, i ye ɲiŋ kuwo i ye a fahaamu baake le meŋ aniŋ fanaŋ, n si a fo doroŋ moolu bi jee meŋ fahaamu baata dookuwo kono aniŋ i ye i karandi le meŋ be ko i la dookuulaalu ko that help, wo ye a tinna le ko a ye i la ɲiŋ dookuu dulaa ɲiŋ, a ye i maakoyi baake le puru i la dookuwo ɲiŋ ka taa ɲaama ka beteyaa baake sako meŋ be dendiŋ well in mobilization puru ka naa ka kafuntiroo ke feŋ na suuloo be meŋ kaŋ meŋ be ko kodoo, niŋ i naata mansakundaa ye for the national development, a buka ke kuu kaŋ wo le mu bankoo la yiriwandiroo, i ka kodoo ɲiŋ kafu ɲoo kaŋ walla ka a taa moolu bulu walla. A ko as I mentioned, a ko a ye meŋ fo nuŋ komeŋ kuwo foloo la on that, wo kaŋ niŋ i ye a jiibee a ko Gambia is a tax-based economy. A ko Gambia mu banku le ti meŋ ate a la fankoo be looriŋ muŋ ne kaŋ wo le mu ɲatankoo. Wo le mu duty joo teŋ Gambia maŋ tara jikiriŋ feŋ wo feŋ na a ye meŋ dante. A ko therefore kamma la, we need, suuloo lemu puru ka a je ko to have an institution puru ka dinkiraa soto that has efficient and productive staff. Ka dinkiraa soto ko meŋ be ko le dulaa, meŋ i la dookuwo be beteyaa la, aniŋ fanaŋ i la dookuwo si nafaa sotondi noo, staffolu meŋ be dookuwo la jee si nafaa sotondi noo bankoo ɲiŋ ye. Ka continue a ko, he equally link, komi a naata naa ka ɲiŋ kuwolu taa ka i coki ɲoo la meŋ be ko the success wo lemu i lafita meŋ na ka a soto wo le meŋ be ko GRA has been registered, saŋo meŋ i ye a safee, i ye a londi, the result of efficient komeŋ i naata naa feŋ jamaa le soto meŋ be ko meŋ i la dookuwo kono of efficient staff, komeŋ i la dookuulaalu teŋ, and that the authority, ɲiŋ authority naata naa meŋ sotondi i la dinkiraa ɲiŋ to i ye meŋ sabatindi noo jee to. He also commended, a ye jayiroo ke fanaŋ kuwolu la mansakundaa la karoo la for the brilliant, i ye idea meŋ samba naŋ puru muŋ na doroŋ puru ka ɲiŋ GRA kafoo ɲiŋ londi puru wo le ɲatanka kanoo teŋ. He said, a ye meŋ fo, this was two entities, a ko ɲiŋ mu nuŋ dinkiraa fula le ti, this was two entities, komeŋ ɲiŋ mu company fula le ti nuŋ meŋ be ko custom aniŋ, but the government deemed it wise with the support of World Bank and IMF for the amalgamation, which has since then yielded dividend in terms of revenue performance over the years. Komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti mansakundaa ye ɲiŋ dinkiraa sotondi kuwo le kaŋ doroŋ meŋ be ko maakoyiroo le sotota, i naata naa ɲiŋ dinkiraa create meŋ puru niŋ i naata World Bank la, wo le duniyaa bee la bankoolu, aniŋ fanaŋ International Monetary Fund, komeŋ ɲiŋ mu institution ti, itolu la dookuwo mu kodoo dammaa le ti, i ka moolu donto kodoo la, aniŋ fanaŋ itolu la ka kodoo la taamandiriɲaa jiibee duniyaa kono puru muŋ na doroŋ, i naata kuwolu la kabiriŋ wo waatoo la ɲiŋ bee sotota le, i si naa a je ko ɲiŋ a si naa naa feŋ sotondi noo meŋ be ko dividend, komeŋ tonoo la karoo la in terms of revenue, sako meŋ be ko niŋ i naata ɲatanka kanoo la, a ka taamandi ɲaameŋ over the years, ɲiŋ saŋolu meŋ bee tambita teŋ. Naata naa tenteŋ fanaŋ ko ɲiŋ authority la ɲiŋ dinkiraa meŋ be ko GRA has been very effective, komeŋ i la dookuwo a be beteyaariŋ ne, a be kallankeyaariŋ in service delivery, i ka meŋ ke moolu ye, aniŋ fanaŋ i ka meŋ taamandi. Last year a ko seruŋo ti, a ko i la ɲiŋ dinkiraa meŋ be ko GRA was able to meet, i naata naa meŋ sotondi Gambia ye, niŋ i naata ɲatankoo la karoo la, wo taata ka ɲaŋ biliyonoo dalasoo 12 aniŋ miliyoŋ 500, i ye wo le kafuŋ ɲoo ma puru mansakundaa ye, despite hani wo ɲaa wo ɲaa koleyaa kuu jamaalu be sotoriŋ duniyaa kono ɲaa wo ɲaa, bari i ye ɲiŋ kodoo kafuŋ noo ɲoo kaŋ ne meŋ be ko biliyoŋ 12 ka taa miliyoŋ 5. A ko kuwolu kuleyaata ɲaa wo ɲaa seruŋ saŋo kono, bari i ye wo kafu noo ɲoo ma. Naata naa tenta, a ye meŋ fo, a ko this was due to the efficient, komeŋ ɲiŋ maŋ kuu maa saabu i la dookuu noo ɲiŋ a la beteyaa la, aniŋ fanaŋ the new innovative, komeŋ ɲiŋ system kutoo meŋ, masiŋolu meŋ i ye soto teŋ, put in place, i ye meŋ londi saayiŋ teŋ i la dinkiraa ɲiŋ to, by the management, i la ɲiŋ dinkiraa meŋ be ɲiŋ kuwo topatoo kaŋ, ka a fo meŋ ye ko Gambia la GRA Authority. A ye meŋ yitandi ate Commissioner General Darboe, a ko these years, ɲiŋ saŋolu bee kono, sako annual revenue, saŋ wo saŋ i ka kodoo meŋ kafuŋ ɲoo ma, i la targetoo meŋ ti, komeŋ i ka meŋ hami puru ka a soto GRA, a ko ɲinaŋ a be looriŋ mintoo le, wo le mu billion 13, i ye wo le kafuŋ ɲoo ma ka taa fo million 500. A ye meŋ fo. Aniŋ fanaŋ ko niŋ i naata GRA la karoo la, ko i be a kata la ka a je ko baabaa ke de puru ka muŋ ne sotondi, wo lemu i lafita meŋ soto la ɲinaŋ saŋo kono, wo lemu 2022 ɲiŋ ti. Wo kumakaŋo fanaŋ danta wo le to meŋ bota GRA la keebaa ɲiŋ ye diyaamoo meŋ ke. Niŋ n bota wo to, Permanent Secretary Mendy, meŋ be jaŋ na Ministry of this place, Higher Education, ko karammuto dindiŋolu meŋ taata fo 116, i ye wo bee penku ɲiŋ coronavirus penkoo ɲiŋ na le, puru i si tanka noo a disease la. Ɲaameŋ meŋ ye ɲiŋ safee Modou Jah. Ko kabiriŋ niŋ i ye a jiibee bankoo kaŋ, i ye meŋ register meŋ be ko ɲiŋ coronavirus, luŋo meŋ a register ta, n si a fo doroŋ, Gambia ye a loŋ luŋo meŋ na ko i ye luŋ foloo soto, luŋo meŋ moo ye ɲiŋ kuraŋo soto. Wo keta waati jumaa le? Wo le mu March karoo tili 17, 2020 saŋo kono ne mu Gambia ye a loŋ ko corona dunta n na bankoo kaŋ na. Ko kabiriŋ wo, ɲiŋ pandemic o ɲiŋ has affected, ɲiŋ naa batandi koleyaa kuu jamaa le soto dinkiraa jamaa la bankoo kaŋ, a ye meŋ dande. Ko niŋ i ye a jiibee key, meŋ faŋo mu feŋolu kummaa ti among them, wolu kono, ko is the ministry, komeŋ meŋ be ko Ministry of Basic aniŋ Secondary Education, i ka a fo meŋ na MoBSE. However, ko wo bee koolaa la niŋ i ye a jiibee, ɲaa wo ɲaa, as part of measures, komeŋ simfaalu mennu ɲanta ke taa puru i si naa tankaroo ke noo ɲaameŋ ka londiroo ke kuu la meŋ be ko ɲiŋ kuraŋo ɲiŋ meŋ i ka a fo a ye teŋ COVID-19, puru a kana janjaŋ karambuŋolu kono baabaake. Ko niŋ i naata a jiibee education, wo le mu education ministry ɲiŋ naata naa meŋ taa, wo le mu ko to close schools, i ye karambuŋolu soroŋ, wo si keta simfaa doo le ti i ye meŋ taa, i ka a fo meŋ na measures for the period meŋ taata for several months, kari jamaa, with a view, puru ka naa a je ko that's puru karambuŋolu dindiŋolu, school going children are vaccinated, waatoo kono i si nene penku ɲaameŋ, komeŋ duniyaa bee ye a ke ɲaameŋ, i fanaŋ naata naa wo simfaa kiliŋolu taa puru ɲiŋ deadly pandemic o, ɲiŋ kuraŋo meŋ ka moolu niyo taa. Ka continue, ate ko Louis Moses Mendy, ate kewo ɲiŋ meŋ be ko ate lemu permanent secretary, ministry bundaa marata basic secondary education, karambuŋ teemankoolu la teŋ, has said, a ye meŋ fo meŋ taata fo 116 Gambia dindiŋolu mennu be kani ka taa karammoo to were vaccinated, ɲiŋ i ye i penku le puru ɲiŋ coronavirus ɲiŋ kana duŋ i jaatoo kono ɲaameŋ. During the mass vaccination, komeŋ ɲiŋ penkoo be a ke kaŋ waatoo meŋ na, jamaa la karoo la meŋ be ko campagne o meŋ ke, a ko that was rolled out, ɲiŋ ye a taamandi waatoo meŋ na by the country's Ministry of Health. Jumaalu ye a taamandi? Wo lemu mennu marata n na bankoo la jaata kendeyaa bundaa. The number of students, a ko meŋ be ko studentolu, karammuto dindiŋolu who got vaccinated, i ye meŋ penku during the vaccination, waatoo meŋ ne vaccination murumuru ɲiŋ na bankoo kaŋ was high, a ko a siyaata baake. This was very impressive. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a ɲaaboo warata baake le niŋ i naata i la dookuwo la karoo la. In fact, ka tooɲaa tooɲaa, in some opinion, some region, n na tundoo doolu kaŋ, meŋ taata ko number of students, karammuto dindiŋ jamaa who were vaccinated, i ye meŋ penku was good, komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ a beteyaata baake le wo karoo la. A ko this is a positive development for the ministry. Ɲiŋ mu feŋ ne ti ministry bundaa ye yiriwaa meŋ soto ɲiŋ penkoo ɲiŋ na karoo la. Ko niŋ i naata kuwolu la, a ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko to the report, komeŋ report o ɲiŋ a ye meŋ soto ka bo UNICEF, komeŋ meŋ be marariŋ dindiŋolu la kuwo la duniyaa bee la kafoo ɲiŋ, and the ministry bundaa meŋ marata n na jaata kendeyaa bundaa la, a ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko, i ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ that the last exercise, i labanta ɲiŋ dookuu labaŋo meŋ ke la teŋ, that was done in our schools, komeŋ meŋ keta n na karammoolu to, was very impressive, komeŋ a keta ɲaaboo, kuu le ti meŋ ye meŋ yitandi i la wo dookuwo ɲiŋ. Naata naa tenteŋ fanaŋ a ko, feeroolu mennu landi meŋ i ka a fo meŋ strategic, wo ye yitandi ko that over meŋ be ko 60 to 80%, meŋ be ko kemoo kono siidulaa 60 ka taa siidulaa 80 of the student, karammudiŋolu, komi ɲinnu, i ye wolu taa la i ye i bee fenku ɲiŋ kuraŋ jawoo i be a tanka la i jaatoo kono ɲaameŋ. A ko I can tell, a be ɲiŋ fo la ko that a considerable, very high percentage, moo si a fo ko meŋ, n si a fo doroŋ, moo si a fo ko meŋ sotota niŋ i naata fenkoo la karoo la, komeŋ percentage la, komeŋ kemoo kono siidulaa jamaa jamaa meŋ be ko karammudiŋolu mennu ye ɲiŋ fenkoo soto puru ɲiŋ kuraŋ jawoo be tanka la a la ɲaameŋ, ate permanent secretary meŋ ti ye meŋ dante. A ko when the country register, kabiriŋ bankoo i naata a kalamuta ko ɲiŋ kuraŋo dunta Gambia bankoo kaŋ ne March karoo kono 2020 saŋo kono, komeŋ sanji 2 koomanto, ko it warrant, wo ye a tinna le ko i naata naa dinkiraalu bee soroŋ mennu be ko karammoolu for the consideration, komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne doroŋ ka a je ko puru number of months, komeŋ meŋ taata fo kari jamaa la, puru i si naa naa ɲiŋ kuwo jiibee noo ɲaameŋ. A ko this led to the loss of, meŋ ɲiŋ naata naa ke fo la karoo la ti meŋ taata fo, niŋ i naata contact hours la, komeŋ i ka a fo meŋ na, diŋolu ka meŋ karaŋ karammoo to, i ka a fo meŋ na 265 contact hours, wo lemu heure 265 contact hours wolu before we resume, janniŋ i be naa karammoo ka muruŋ koteke ka a daayele in the October 2020, ate wo saŋ kiliŋo ɲiŋ kono. A ko that in itself affected us, komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti a ye moolu bataandi, a ye bataandi baake le, a meŋ dante, as you may know, a ko komeŋ niŋ i si a loŋ ko, as you may know, komeŋ ka a loŋ ko, we have a target, komeŋ ɲinnu, itolu be feŋ ne hame kaŋ meŋ be ko, meŋ bi taa fo heure 800, heure 80,000. Puru muŋ na doroŋ, wo be ke la muŋ ne ti per annum saŋo kono, ka a je ko terms la karoo la of contact hours, komeŋ meŋ ɲanta ka soto karandiroo la waatoo la. Ko therefore wo be koolaa la niŋ i ye a jiibee having lost komeŋ ɲiŋ 260 meŋ foota wo la wo kono, ko ɲiŋ contact hours wo la is definitely ɲiŋ mu feŋ ne ti a maŋ maakoyiroo ke baake, a ye meŋ dante, and it will require, ɲiŋ be ke la suuloolu ti fanaŋ, some mitigation, komeŋ ka naa kuwolu taa ka i ɲaato sii meŋ be ko i si simfaalu taa noo with a view to puru ka a je ko to be able to catch up. Puru i si naa naa i foota meŋ na i si a soto noo as enable students, puru i si naa naa karammudiŋolu a tinna noo komeŋ i si naa naa sotondiroo ke komeŋ suuloo la niŋ i naata i la syllabus la, komeŋ i ka karandiroo meŋ ke i la karammoo to karandiri ɲaalu la. Ka continue, a ko naturally, kumolu be ɲaameŋ, meŋ be dendiŋ, when the pandemic, kabiriŋ ɲiŋ pandemic ko ɲiŋ naata, a jurumita bankoo kaŋ usually, komeŋ waatoo la niŋ i naata, waati wo waati, komeŋ meŋ be ko everyone, moo bee will be affected. Komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti, waati wo waati a be moo bee la toora la. During these days, komeŋ ɲiŋ waatoolu la, a ka meŋ fo teŋ, also fanaŋ, aniŋ fanaŋ, we have a lot of public outreach. Komeŋ naata naa futa moo jamaa fanaŋ ma in which, komeŋ daameŋ, I even encourage ate, ka diyaamu alifaalu ye ne ko puru i si a je ko dindiŋolu teŋ puru i si naa naa karammoolu to, to come to school. In fact, puru ka naa karammoo to tooɲaa ko I even suggested, komeŋ a ye kuwo doolu taa meŋ be ko that the schools, karammoolu are even safer, wo le mu dinkiraa faŋo ti saayiŋ tankoo be daameŋ than the places, komeŋ dindiŋolu ka taa, i ka i faŋ tarandi dulaalu meŋ to, a ye meŋ dante taa ko karammoolu be kete dinkiraa ti meŋ tankoo be wo to ka tambi dindiŋolu la ɲiŋ fiyaa dulaalu niŋ kuu kotoŋolu to, like the markets, a ko marsewolu to, aniŋ fanaŋ hani playing groundolu to, komeŋ i ka taa footballolu ke daameŋ, wo fiyaalu ke daameŋ, aniŋ dinkiraa kotoŋolu. Ate kabiriŋ a ye muruŋ muruŋo dati janniŋ moolu be muru la naŋ karammoo to, a ka diyaamu parentsolu ye wo la le. So, ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ janfata because bii n maŋ naa mee la, niŋ n ko n be bee a karaŋ na a be siyaa la baake. So ŋa wo daŋ wo to, ŋa a je ko i be meŋ fo kaŋ, wo le mu ɲiŋ COVID-19, kabiriŋ a soyita duniyaa kono dulaalu to taata, itolu fanaŋ ye i la simfaalu meŋ taa. So niŋ n bota wo to, i ko Barrow open AACB 44 Assembly meeting 2022. Barrow ye bundaa yeloo ke ɲiŋ gofonoolu la i la beŋo meŋ beŋ 44 la, Afrika la banku kulukulu baa, i la banku baalu teŋ, i naata beŋo meŋ ke Gambia bankoo kaŋ. President Adama Barrow wo le ye wo daayele. I ko President Adama Barrow, meŋ be ko Gambia la president baa teŋ, kunuŋ a ye officially ka ɲiŋ beŋo daayele meŋ be ko beŋ 44, ka a fo meŋ na ordinary meeting, komeŋ waati waati ɲiŋ i ka ɲiŋ ke le, itolu i la kafoo ɲiŋ meŋ be ko assembly, ɲiŋ governor teŋ, wo le mu ɲiŋ bank baalu, bankoolu la, banku baalu la ɲaatonkoolu, i la organize, komeŋ i ye meŋ organize, jumaalu ye a organize, i la kafoo ɲiŋ meŋ be ko African Central Bankoolu, i ka meŋ kumandi la acronym AACB. Ka continue, a ye ɲiŋ bundaa yeloo ke, wo le to a be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na, i ye a ke daameŋ, wo le mu Sir Dawda Kairaba Jawara International Conference Center, President Adama Barrow ye meŋ fo jee ko objective olu, niŋ i ye a moyi doroŋ ɲiŋ kafoo ɲiŋ i be lafiriŋ meŋ na puru ka a soto, wo le mu i la ɲiŋ African Central Bank, i la ɲiŋ governor teŋ, to promote, puru ka cikandiroo ke muŋ na cooperation la, i dammaalu be buloo dii la ɲoo la ɲaameŋ puru niŋ i naata kuwolu la kodoo taamantiri ɲaa la, aniŋ banking, bankoolu ka dookuwo ke ɲaameŋ, aniŋ financial matters, niŋ i naata kodoo ka fere ɲaameŋ Africa banku kulukulu baa ɲiŋ kaŋ. Ka continue, a ye meŋ lafaa kumakaŋo ɲiŋ kaŋ, wo le mu ko niŋ i naata i la ɲiŋ kafoo la karoo la, conform to the principles kono, ka naa ka loo i la kuwolu la sartoolu la meŋ be dendiŋ niŋ i naata African Union la free trade area ɲiŋ na, wo le mu na Africa la maafaŋo meŋ ye ɲiŋ fonkoo londi, wo le mu safaaroo meŋ border te soto la n dammaalu teema, i ka a fo meŋ na free trade, komeŋ wo bee te soto noo la, fo niŋ ɲiŋ association o meŋ ka a fo teŋ na bankoolu le, wo le fo ɲanta conform wo la, nduŋ wolu i naata naa conform wo siloolu la le, i ye meŋ londi ka a fo meŋ na principles, puru ka londiroo ke feŋ na meŋ be ko to integrate, puru i si naa kuwolu dundi ɲoo kono meŋ be ko Africa banku kulukulu baa na fankoo, niŋ i maŋ wolu kuwolu taa i ye coki ɲoo bala, ɲiŋ kuwo te ke noo la, a ye meŋ dante. Ka continue, hani bii with this mind, komeŋ ɲiŋ miiroo kendoo la, ka continue ta ka a je ko we eagerly m be hameriŋ puru muŋ na doroŋ to look forward, puru ka ɲaato jiibee ko to the result, komeŋ meŋ bi naa finti la niŋ i naata kuwolu la meŋ be ko ɲiŋ meŋ be kacaa la, i la ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye ɲiŋ beŋo meŋ kumandi teŋ, especially sako niŋ i naata kuwolu la, ka a fo meŋ na review, ka muru kuwolu kaŋ ka i jiibee, i si naa i kallankiyandi noo be ka a fo meŋ na effectiveness of our international, wo le mu ɲiŋ duniyaa bee la, i be dendiŋ fankoo la karoo la daameŋ niŋ i naata sako kodoo, mennu ka kodoo fere, ɲiŋ be ke la kuu le ti i be korontoriŋ puru a la effectiveness o ɲiŋ meŋ bi naa soto la wolu karoo. President Adama Barrow hani bii ate le be diyaamu kaŋ fo a ko for further comment, a naata tenteŋ ka jayiroo ke baake ɲiŋ la ɲiŋ kafoo la ka a je ko muŋ na fo diversion, komeŋ ka naa ka kuwolu falindi ka i yelemandi ɲaa koto la, meŋ be ko an integration ka taa wo maafaŋo la, komeŋ doroŋ ka coki ɲooloo ke ɲoo la ka na ɲiŋ continental payment la sako niŋ i naata bank, maafaŋolu niŋ maafaŋolu la jooriɲaa la wo systemo ɲiŋ ka lafaaroo ke wo la jee, a ye lafaaroo ke wo la jee to la diyaamuta le. A ko a ye meŋ understand wo le ɲiŋ ti that you achieve, ali ye feŋ ne soto meŋ be ko it through the establishment puru i ye a sotota muŋ ne kono, wo le i ye londiroo meŋ ke niŋ i naata ɲiŋ African Inter-Regional Payment o meŋ a ka a fo teŋ, wo la integration o komeŋ wo task force, komeŋ wo dookuulaalu tete meŋ saayiŋ i ye kuwolu coki ɲoo kono, i be ɲoo kono, a ko working group komeŋ ɲiŋ group o meŋ be dookuwo la ɲiŋ kuwo to teŋ. And expert moolu mennu ye londoo soto wo panel o ɲiŋ mennu ka sii ɲiŋ kuwo kunna ka dookuwo ɲiŋ ke to guide puru i si maakoyiroo ke noo, kantaroo ke noo kuwolu la, aniŋ ka feŋolu jiibee meŋ be ko, aniŋ fanaŋ ka naa kuwolu londi meŋ be ko, niŋ i naata projectolu meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo la. Ate President Adama Barrow ko bee koolaa la fanaŋ a naata naa continue, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ digital innovation o santeŋ ka computer button tete ka i lafita kuu wo kuu ke la ka a ke, wo meŋ finta santeŋ ko have impressively, komeŋ ɲiŋ keta kuu le ti ɲaaboo warata baake ka falindiroo ke kuwolu la niŋ i naata duniyaa sako, niŋ i naata duniyaa bee ka kodoo fere ɲaameŋ ka a fo meŋ na financial landscape with the emergence komeŋ kuwolu santeŋ meŋ finta teŋ meŋ be ko ɲiŋ digital wallet o ɲiŋ komeŋ dinkiraa meŋ, hani i la mobile o kono wallet o, i ka a fo a ye wallet meŋ jooroo ka ke noo a kuwolu la wo system o ɲiŋ na karoo la meŋ be ko mobile transfer, i ka bota meŋ fo kaŋ, aniŋ fanaŋ blockchain komeŋ, i ka meŋ blockchain technologies, ɲiŋ bee mu feŋ ne ti, ɲiŋ bee mu kuu kutoolu le meŋ finta saayiŋ i ka jooroo ke noo la mobile o la feŋ wo feŋ na ɲaa siifaa wo ɲaa siifaa la, i si kodoo transfer moo yaa, i si a kaniŋ naŋ moo bulu le fanaŋ, i si kayitoolu joo, kayitoolu meŋ ye code soto, baalu teŋ a bee ɲiŋ wallet ka a bee ke la komeŋ a be meŋ dante kaŋ. According to him, a ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti this development ɲiŋ yiriwaa meŋ keta teŋ has the potential, a semboo warata baake sako niŋ i naata hapoo la meŋ be ko up and speed, aniŋ fanaŋ taatula cikata baake, aniŋ fanaŋ tariyaata puru muŋ na to of Africa's economic, puru ka naa Africa la economy ɲiŋ ka a yiriwandi baake through, komeŋ niŋ i naata fo kuwolu la mennu be ko, kodoo ka feere ɲaameŋ mennu be wo kono, sako fankoolu la karoo la, aniŋ fanaŋ ka yiriwandiroo ke kuwolu la, ka a cikandi, ka a lafaa, aniŋ fanaŋ talaaroolu mennu ka ke kuwolu la saayiŋ teŋ, ka a fo meŋ na transaction cost, komeŋ saayiŋ, feereroo meŋ ka ke kuwolu kunna, niŋ i naata i be kuwolu duŋ na ɲoo kono ɲaameŋ kodoo la karoo la, saayiŋ niŋ kuu mu kodoo meŋ ka joo kunna wo talaata le, among others, aniŋ kuu jamaa jamaa ko meŋ suufeŋ na fo ɲiŋ kuu kutoolu meŋ finta teŋ. A ko yo, deliberation, komeŋ ali ye dookuwo meŋ ali be a ke kaŋ teŋ, cannot be excluded, a te bo noo la, ɲiŋ te bo noo la niŋ i naata kuwolu la saayiŋ teŋ meŋ be dendiŋ global duniyaa bee, komeŋ i te wo bondi noo la a kono duniyaa bee ɲiŋ ŋataŋolu meŋ be keriŋ teŋ that have adverse, ɲiŋ naata naa ke feŋ ne ti, adverse effects on Africa, sako a naata naa kuleyaa kuwolu meŋ soto niŋ Africa la fankoo la karoo la. A naata naa continue ate, a ko we, ntolu, n ko m be continue la puru ka ɲiŋ kuu siifaalu teŋ, meŋ be experience la niŋ i naata, wo le mu muŋ ne ti doroŋ, decreasing, komeŋ wo le mu supplyolu be talaa la ɲaameŋ niŋ i naata kuwolu la meŋ be ko basic and essential commodity, sako feŋolu mennu ke supply mennu be ko domoroolu niŋ kuu koteŋolu ti teŋ. N ka suula meŋ na rise in demand, komeŋ niŋ i naata kuwolu la moolu ka suula meŋ na for them, itolu faŋolu ye. A ko meŋ naata naa meŋ sotota wo le ɲiŋ ti ko in a higher market price, wo le meŋ ye wo bee saabu, feŋo meŋ ye wo bee saabu, wo le mu marché wo to, feŋolu daa be ɲaameŋ, ate a ye meŋ yitandi jee to. A naata naa tenteŋ a ye kumandiroo ke ko i la ɲiŋ kafoo ɲiŋ na puru saayiŋ naa ka kuu taa meŋ be ko practical ways, komeŋ se feŋ taamandi dookuwolu la karoo la siloolu la meŋ be ko to reinforce, ka naa ka bambandiroo ke kuwolu la, sembentuyaa ke kuwolu la, ka meŋ na resilience kuwolu faŋolu suŋolu meŋ ti of our economy, komeŋ niŋ i naata naa fankoo la karoo la. Noting, a yitandiroo ke ko that the world, saayiŋ teŋ duniyaa la fankoo ɲiŋ, particularly sako faŋ faŋ niŋ i naata this Africa, a ko particularly those in Africa, sako mennu be Africa banku kulukulu baa kaŋ. A ko would continue, ntolu be continue la puru ka ɲaa tiliŋ kuwolu la de ɲiŋ terema kuwolu meŋ na a ka a fo teŋ, si ka a fo meŋ na shocks, and that we should prepare, ɲanta ka yilla wolu ma de, n se parendiroo ke komeŋ such unexpected challenges, komeŋ ɲiŋ feŋolu meŋ m buka yilla i ma ko i be finti la naŋ waatoo meŋ na puru n se i mara noo ɲaameŋ, sako mennu be ko resilient economy, komeŋ sako niŋ i naata fankoo la suŋo faŋolu. Ka continue a ko with resilient economy, komeŋ fankoo faŋo ka soto karoolu meŋ na, a ko we will be better positioned, n si naa londiroo ke dinkiraa la meŋ be ko to implement, ka feŋolu londi meŋ be ko policy feeroolu la ka i landi aniŋ sartoolu la, that ensure puru meŋ si naa dookuu kuwo sotondi noo bankoolu kaŋ. Sako niŋ i naata ka sembentuyaa ke musoolu la. Aniŋ fanaŋ, niŋ i ye a jiibee a ko fondinkewolu ka sembentuyaa Afrika bankoo kaŋ, wolu bee be wo kuwo kono to, to sum it up, puru ka a taa ka a lafaa, a ko we must implement, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ ɲanta ka meŋ londi, wo le mu sartoolu niŋ feeroolu la puru ka a je ko that raise, komeŋ si naa baluuɲaa ɲiŋ ka a wulindi santo ka a beteyandi komeŋ standard duniyaa bee be ɲaameŋ bankoolu meŋ taa be beteyaariŋ on a continent, sako niŋ i naata na Afrika banku kulukulu baa kaŋ, aniŋ fanaŋ ka falindiroo ke fanaŋ niŋ i naata kuwolu la na bankoolu la into higher income countries, puru na bankoolu fanaŋ si naa ke bankoolu ti meŋ na sotoo be wara la baake a ye meŋ dante. Gambia la Central Bank la ɲaatonka baa i ka a fo meŋ Buwa Sedi, governor meŋ be ko na bankoo kaŋ, ate a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti a ko, wo diyaamu, wo fanaŋ diyaamu kabiriŋ president bota diyaamoo la ko we are at crossroads. Saayiŋ teŋ m be daameŋ, niŋ ko mu kunsee, m be wo dinkiraa le ka a fo meŋ na crossroad, bari niŋ ali maŋ taa hakiloo la, alitolu meŋ bee ka bo naŋ kara doolu la, ali be coki la ɲoo la dulaa kiliŋ ne, so wo le ye a tinna i ka a fo a crossroad. In our quest, komeŋ niŋ i naata kuwolu le be meŋ ɲininkaa kaŋ, niŋ i naata m be suulariŋ meŋ na yiriwaa la karoo la ko, aniŋ fanaŋ having started, komeŋ meŋ mu kuu ti meŋ puru ka datiroo ke kuwolu la recovery, wo le mu n si naa naa n fota meŋ na ke sotondi noo, ɲiŋ coronavirus o meŋ samba naŋ na jamaanoolu kaŋ, sako niŋ i naata na fankoolu la karoo la, again, beset by meŋ naata naa ka londi kotoke niŋ i naata by another major external shock komeŋ kabiriŋ wo be ke kaŋ waatoo meŋ na puru ka recover ka bo ɲiŋ coronavirus o meŋ ye fenkoo ke teŋ threat wa komeŋ jankoolu ka a fo ɲaameŋ a ye niijii domandiŋ moolu fee. Saayiŋ teŋ kuu doo fanaŋ naata naa wuli meŋ be ko i ka a fo meŋ na major external shock meŋ finta naŋ banta kotoke meŋ komeŋ I be meeting, a maŋ bo dulaa to daameŋ niŋ a maŋ ke Russia ti ka ɲafi Ukraine kaŋ, i be keloo meŋ na teŋ. Mister Sidi a ye meŋ dante, a ye meŋ lafaa kumakaŋo la ko that the strong recovery, komeŋ ka naa ka sotondiro ke naŋ kuwolu la, komeŋ anticipated, komeŋ i ye a laa ɲaameŋ wo be meŋ batuŋ kaŋ ko this year, komeŋ ɲinaŋ saŋo la ko is being threatened, komeŋ naata naa silandiri wo le soto jee to by the adverse effect, komeŋ meŋ keta kuu ti meŋ maŋ ke kiliŋo ti, meŋ ko semboo warata baake sako niŋ i naata ɲiŋ keloo meŋ be keriŋ teŋ, i ka a fo meŋ na adverse effect. While stating that the latest forecast, komeŋ saayiŋ teŋ kuwolu be temboo meŋ to meŋ be yitandiriŋ by the IMF, komeŋ i ka International Monetary Fund, wolu naata naa meŋ yitandi, i ka a fo meŋ na painted a gloomy picture, i ye nataaloo ɲiŋ, niŋ kumu i ye alihaaloolu dedaa, alihaaloo meŋ a maŋ seneyaa baake niŋ i naata kuwolu la of the prospect, komeŋ ɲaato la meŋ ɲanta ka soto of the global economy, fankoo la karoo la duniyaa kono, aniŋ fanaŋ ko wo le ɲiŋ te doroŋ downgrade, fankoo be jii la baabaake le, aniŋ fanaŋ focusoo ye meŋ yitandi puru ka sele santo, a ko a be ke la meŋ ti doroŋ fankoo be taa ko 3 point, wo lem, niŋ i naata percentage la 3.2 niŋ i naata ɲinaŋ saŋo kono, a ye meŋ dante compare to, komeŋ waatoolu meŋ tambita ɲiŋ saŋolu la, meŋ be ko a be 6 le noo, niŋ kumu talanteo, year saŋo meŋ tambita teŋ. Wo kumakaŋo ɲiŋ danta wo le to. So, n baadiŋolu, si kabiriŋ ŋa dulaalu karaŋ, n lafita meŋ karaŋ na. Saayiŋ ŋa tenteŋ ŋa taa, ŋa jantu jee, ŋa taa Yoma Hasura, Supreme Islamic Council ye meŋ fo, misilimoolu la karoo la ko Supreme Islamic Council wolu ye ɲiŋ confirm ko Yoma Hasura mu teneŋ luŋo le ti. Yo, press release le bondi ko Gambia la Supreme Islamic Council, i niŋ officer meŋ be ko Banjul la Almaami Baa la officer ɲiŋ de ye kankulaaroo ke ko first day, komeŋ luŋ foloo le ka meŋ na ko Muharram. Aniŋ fanaŋ the first month, kari foloo la niŋ i naata misilimoolu la calendar, meŋ be ko sanji 1000, sanji 444, komeŋ misilimoolu la calendar, komeŋ ka kuma, wo le to ɲiŋ karoo kono. Ko was on, wo keta luŋ jumaa le ti ɲiŋ, sibiti tambilaa karoo tili 13 July meŋ faata teŋ. A ko be koolaa la niŋ i ye a jiibee ka a fo meŋ na Yomul Tahwi, wo mu Yomul Tahwi. Wo be ke la luŋo meŋ ti, wo be taa beŋ na dimaasoo meŋ ka naa teŋ karoo tili 7 ɲiŋ be August karoo meŋ kono i ka a fo meŋ na, aniŋ fanaŋ Asura. On Monday, Asura wo be beŋ na luŋ jumaa le fee, wo lem teneŋ luŋo karoo tili 3, August karoo meŋ be a kono teŋ. Ka continue ye ɲiŋ press release o meŋ bondi, ɲiŋ council o ɲiŋ ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko in a view puru ye meŋ je komeŋ meŋ be ko ɲiŋ, a ye meŋ fo santo teŋ. Komeŋ niŋ i naata misilimoolu puru ka hakkili bulandoo ke komeŋ kuwolu la kummaayaa la, fasting puru suŋolu la, puru tili 2 ka wo suŋ ɲiŋ Muharram kono. As reported komeŋ a yitanta ɲaameŋ niŋ i naata Prophet Muhammad subhanahu wa ta'ala a ye meŋ yitandi. Ko in this regard wo kono, wo la karoo la niŋ i ye a jiibee council o ɲiŋ, itolu la karoo la ko hereby wo koolaa la itolu jee to i be jayiroo ke la kuwolu la meŋ be ko misilimoolu bee ka a fo meŋ na misilime duncewolu bee, Muslim Umma in the Gambia, Gambia bankoo kaŋ, aniŋ hani Gambia bankoo ye banta la, komeŋ saŋ kutoo ɲiŋ na, i be congratulation o ke la wo la. Aniŋ fanaŋ a ko may Allah, wo le mu Ala, a si naa ka, i ka may Almighty meŋ taa mu kuwo bee ti bestow, komeŋ ate la kallankiyata ka tambi kuwo la and his blessing, komeŋ a la hiinoo ɲiŋ peace kayiroo la aniŋ ka tenkundiroo sotondi kuwo la aniŋ puru ŋa ke kiliŋo ti unity in the Gambia bankoo kaŋ, komeŋ Islamic Umma, wo le mu ntolu bee misilimoolu teŋ at large, komeŋ niŋ i naata ntolu misilimoolu bee la karoo la, so, wo danta wo le to. So ŋa a jiibee, hani ɲiŋ doo mu point la kibaaroo meŋ labanta puru ka a futandi ali la. So m bi taa saayiŋ ŋa kiliŋ karaŋ ali ye ka bo this place, Voice newspaper. Voice newspaper, wo kiliŋ wo fula. Ɲiŋ doo, Madi Jobarteh, ate le diyaamuta jaŋ, a ko a ye kali ko a be continue la puru ka mansakundaa ka tontoŋ, a te tii foɲoloo la muumee ke. Jumaa le ye ɲiŋ safee? Adama Makasu Bah, wo le ye ɲiŋ safee, a ko kewo meŋ i ka a fo a ye ko Madi Jobarteh, ɲiŋ mu moo le ti ate ka maŋ moolu la ɲantoo la hadamadiŋolu aniŋ activist le mu a ti has vowed, a ye kali ko a be continue la puru ka mansakundaa taa, mansakundaa meŋ President Adama Barrow be a ɲaatonkayaa la puru ka i tontoŋ, wo le mu ka i kontiboo, puru muŋ na doroŋ as a civic duty, komi ate le ke banku diŋo ti, wo dunoo meŋ be a kaŋ, a be a ke kaŋ wo dayiloo kaŋ. After hani wo ɲaa wo ɲaa, mansakundaa, State House kiliŋo meŋ i naata naa ka a baloo sayi komi i ye meŋ ke a la nuŋ. A ko, I wish to put it to press, komi a be ɲiŋ yitandi la ko President Adama Barrow, niŋ i ye a jiibee ko that as a conscious, komi ka naa ke moo ti meŋ a conscious, a la dookuwo loŋ, aniŋ fanaŋ sovereign citizen moo le mu, a be banku diŋo le mu, aniŋ fanaŋ i naata naa semboo dii a la, semboo meŋ na bankoo la marali kitaaboo ye wo le semboo dii a la, komi ate mu sovereign citizen, aniŋ fanaŋ ka conscious, a ko, I shall not refrain, wo le ŋa te i foɲo la muumee ke puru muŋ na doroŋ a ɲanta ka meŋ taamandi niŋ wo mu ate la ɲantoo ka meŋ na my right in holding, wo le mu ka naa ka tontondiroo ke ɲiŋ kewo la meŋ be ko president. Bayiri feŋ ne be a bulu, wo le ye a tinna a ka a tontoŋ, ka a kontiboo. Aniŋ fanaŋ his government, a la mansakundaa meŋ a be a ɲaatiliŋo la teŋ, wo le mu doroŋ ka account. A ye meŋ fo waati wo waati, puru ka i taa ka i kontiboo. Bayiri jamaa la feŋo le be a bulu, niŋ wo nte a maŋ haaju soto wo la karoo la. A ko, I did not ask him to seek public office. Komi a ko ate maŋ a fo President Adama Barrow ye puru ate ye taa ɲiŋ dulaa ɲini a be daameŋ teŋ, wo le mu presidentyaa palaasoo ɲiŋ a be wo le fo kaŋ. President a ko if he choose to occupy, niŋ ate faŋo le naata naa ka a je ko a lafita ka ke president ti ɲiŋ ofisoo ka mara jee le, a ko then, a ko wo mu kuu le ti meŋ woto a ɲanta i yili la ɲiŋ na ko moolu la miiroolu, a ɲanta ka wo kumakaŋolu, a ɲanta ka wolu soto. Moolu be futandi la a ma le, fo a diyaata le baŋ, fo a maŋ diyaa, bari a ɲanta ka i muɲa wo kaŋ. The moment a ye ɲiŋ ofisoo taa, a ye jee le choose puru ate ɲanta ka dookuwo ke woto, Madi Jobarteh ye meŋ yitandi. Aniŋ fanaŋ a ko of citizens including, aniŋ a ko banku diŋolu bee la karoo la, hani a maŋ ke ate faŋo dammaa ti, ate Madi Jobarteh. A ko he has a choice, aniŋ santeŋ ko be a bulu le a si meŋ taa noo, meŋ be ko niŋ a lafita a si dinkiraa ɲiŋ bula le. Daameŋ be ko jamaa la ofisoo a be daameŋ to, if he cannot, niŋ a tara a te jee mara noo la, a ye meŋ fo, wo niŋ a tara moolu la fejefeeroolu niŋ kuu kotoŋ ka kontiboo niŋ a tara a te wo muɲa noo la. Ka continue a ko, I do not owe him. A ko ate maŋ ɲiŋ, a maŋ feŋ wo feŋ soto a la karoo la puru meŋ be ko and his government, a la mansakundaa, puru muŋ na doroŋ any gratitude puru ka muru ka tenturoo whatsoever kuu wo kuu la karoo la. No, a ko hani, do I seek any charity, a ko fo a be sadaalu daani kaŋ i bulu baŋ? No. Rather hani wo, niŋ i ye a jiibee a ko he has to serve, a ɲanta meŋ ke la doroŋ, a ɲanta dookuwo ke la puru ka protect me, wo le mu ka ate kanta, aniŋ fanaŋ banku diŋ kotaŋolu, wo le mu i la dookuwo ti. Bari ate maŋ taa puru ka sadaa daani a bulu, I mean, dante of the Gambia. Sako niŋ i naata Gambia diŋolu la, for which he is handsomely, komi meŋ faŋo ka naa i ka a joo, joo la meŋ niŋ i naata a jiibee meŋ be ko 331,500 dalasi, i ka a joo wo la. Dalasi 331,500, taxpayers olu, unpaid tax, komi meŋ wo meŋ faŋo a buka tax joo, komi ɲiŋ mu moo le ti a ka kodoo meŋ soto, komi niŋ i naata kari wo kari. And anyone, moo wo moo niŋ who receive, komi moo wo moo niŋ ite ka ɲiŋ kodi siifaa soto from the people, komi moolu meŋ ka wo dii ite la. A ko the people should be ready, wo mu moolu le ti, wo moolu ɲanta ka i pare, aniŋ fanaŋ ka a je ko willing to listen, puru ka i lamoyi moolu la baake, aniŋ fanaŋ ka accept, ka soŋ moolu la miiroolu la, moolu la miiroolu la sako banku diŋolu, no matter kuu kuruŋ niŋ i naata a jiibee whatever, ko whether, sorry, he or she, komi niŋ a naata kuu wo kuu la karoo la meŋ be ko musuleŋo, kewo, agrees or disagreed, komi a be ka soŋ wo, ite soŋ na wo, with that citizen, komi wo banku diŋo ɲiŋ na, wo meŋ kuu le ti i ɲanta ka i yili la wo ma, wo opinion a ye meŋ fo, fo i be soŋ na wo maarii ɲiŋ la kumakaŋo la, fo i te soŋ na, bari wo mu feŋ ne ti meŋ i ɲanta ka i yili la wo ma. Ka continue ɲiŋ temboo la a ye meŋ fo a ko, he continued, ate be continue la le, continue la puru ka naa out, banta ka a je ko puru muŋ na doroŋ, a brutal, autocratic, komi a ko meanwhile ɲiŋ temboo la he continue, ɲiŋ be continue riŋ puru ka a je ko ka naa fanaŋ coming out ka finti naŋ meŋ be ko brutal, autocratic, komi ka naa feŋ samba naŋ meŋ be ko fansuŋ marali kuwolu teŋ. Aniŋ fanaŋ a ko all Gambians must be seriously, komi banku diŋo bee ɲanta ka saayi ka kumfaa taa, ka a je ko interested in, komi i si naa suuloo soto kuwolu la meŋ be ko suuloo la, Ka a je ko puru muŋ na doroŋ addi word kumakaŋo la karoo la. Komi meŋ be ko aniŋ fanaŋ daacikoolu la karoo la, aniŋ fanaŋ kuwolu mennu keta i ka a fo meŋ na decisionolu, aniŋ fanaŋ i ka kuwolu mennu ke i ka a fo meŋ na actionolu, aniŋ fanaŋ niŋ i naata of elected, komi i ye moolu meŋ tomboŋ, komi kartoo fayita moolu mennu ye aniŋ i ye meŋ tomboŋ ka dookuwo ke jamaa la ofisoo ɲiŋ to. Ka continue a ko it is when ɲiŋ komi wo le be ke la waatoo ti, we allow komi niŋ n si naa, wo le be ke la kuu ti meŋ si naa ɲiŋ moolu mennu be ko public officialolu mennu be dookuwo la jamaa la dinkiraa to, to violate, komi niŋ i ye fili jee doroŋ, wo be ke la kuu le ti doroŋ, meŋ diyaata i ye, i be wo le ke la, i be luwaalu le tiɲaa la, aniŋ fanaŋ i bi naa landa tamboo ke la kuwolu la, semboolu la, meŋ be i bulu, meŋ i si naa a fo ko, meŋ na ko disregard, a si naa wolu ti naa, i ti naa soŋ na faŋo kuwolu la, meŋ be ko hadamadiŋyaa ɲantoo ka a buuɲaa and the rule of law, sako niŋ i naata maraloo meŋ niŋ luwaa ɲanta taa la aniŋ wo kana muŋ ne ke doroŋ that, wo mu feŋ ne ti doroŋ dictatorship and impunity puru ka itolu faŋ sansaŋ kuwolu la meŋ be ko luwaalu la, meŋ si naa soto na jamaa kono. A ko no one need, a ko maŋ suula feŋ wo feŋ na, moo kiliŋ maŋ suula feŋ na, puru to remind, puru ka hakili bulandoo ke Gambia diŋolu la ko what it means to have public official deliberately, komi wo le ɲiŋ ti doroŋ moo kiliŋ, meŋ be ko maŋ ɲaŋ na ka moo kiliŋ hakiloo bulandi meŋ be ko Gambia diŋolu la, puru muŋ na doroŋ meŋ be ko jamaa la karoo la, meŋ be dookuwo la jee to, i ka a fo meŋ na public officialolu la, deliberately, komi kuwolu mennu i ka a ke, sako ɲiŋ luwaa tiɲaa le i ka a fo meŋ na deliberately flout the laws, aniŋ fanaŋ kuu koteŋolu la meŋ niŋ i naata semboolu meŋ be i bulu. A ko wo maŋ ɲaŋ na ke la moo Gambia diŋo kiliŋ ye hakili bulandoo ti. A ko we have all witnessed, m̀ seedeyaata kuwolu la in this country, bankoo ɲiŋ kaŋ, not long ago, meŋ maŋ jamfa baa, meŋ be ko unaccountable, meŋ kuwolu la, meŋ be ko hadamadiŋo meŋ niyo tiɲaata, meŋ a maŋ kontinoo fereŋ, a maŋ suŋ feŋ na, aniŋ fanaŋ properties feŋolu la, meŋ tiɲaata sako santeŋ, aniŋ fanaŋ and futures kill, ko and future kill because of unchecked powers. Wo lemu i ka ɲaato faa ɲaadii le, niŋ i maŋ lafi ɲaato ye naa baluu, wo lemu kuwo ti doroŋ niŋ i naata i maŋ semboolu be daameŋ to, i buka i check, i buka i jiibee, aniŋ fanaŋ ɲiŋ arrogance, komi faŋ waroolu teŋ, aniŋ kuu koteŋolu teŋ, public officialolu la karoo la, wo le ka moolu la ɲaatoo ɲiŋ taa, wo le ka wo dubeŋ. Ka continue, a ye yitantoo ke fanaŋ ti, ko niŋ a naata kuwolu la meŋ ko jamaa la ofisoo ɲiŋ is the property of the people, banku diŋolu le taa mu jee ti de, a be wo yitandi kaŋ ɲiŋ ɲaatonkoolu la mennu be dookuwo la ɲiŋ dulaalu to. And it is an honor, ɲiŋ mu dulaalu ti dinkiraa meŋ buuɲaa le mu banku diŋolu la karoo la puru ka ɲiŋ dulaa ɲiŋ ka jee mara ɲiŋ ofisoolu teŋ, which is meant ko ɲiŋ mu feŋ ne ti puru doroŋ ka a je ko to only serve, puru ɲiŋ mu dookuu dulaa le ti i ɲanta dookuwo meŋ ke la banku diŋolu. A ko hence, kabiriŋo jamaa la dinkiraa ɲiŋ dookuu dulaa ɲiŋ ka meŋ na officialolu teŋ ɲiŋ mennu be dookuwo la jee to must always, waati wo waati tulu ɲanta ka meŋ yitandi wo lemu doroŋ hadamadiŋyaa, i ka meŋ na exhibit humanity, aniŋ fanaŋ buuɲaa, wo lemu respect, aniŋ fanaŋ honesty, tiliŋo, when they deal with citizen, komi niŋ i niŋ banku diŋolu ye kuwolu duŋ ɲoo teema. Just as they appreciate, komi itolu faŋo ye a kanu ɲaameŋ when citizens praise, komi niŋ banku diŋolu naata i ye i jayi sako kuwolu la mennu be ko i ye dookuwolu mennu ke. Wo kamma la banku diŋolu fanaŋ, i ɲanta ka wolu fanaŋ jayi wo ɲaama i ye meŋ ke teŋ. A ko so also most public officials, komi aniŋ fanaŋ ɲiŋ moolu mennu be dookuwo la jamaa la dinkiraalu to teŋ, officialolu to teŋ, bii wolu si naa ke feŋ ti ka paree ka a je ko i ɲanta ka feŋ receive de, komi i ɲanta ka i yilla moolu be i fejee la ɲaameŋ from, wo lemu jumaalu ti, banku diŋolu about their work, komi i be dookuwo meŋ ke kaŋ. Wo be koolaa la naa ko if a public official, moo meŋ be dookuwo la jamaa la dinkiraa to should attack citizen, ka naa ka boyi moolu kaŋ mennu be ko banku diŋolu on account of divergence, komi niŋ i naata kuwolu la doroŋ moolu be tontoŋ kaŋ meŋ na, ite moolu la kuwolu ka i yitandi ɲaameŋ komi meŋ maŋ ke kiliŋo ti, on divergence and dissenting, komi moolu la ŋaniyolu meŋ maŋ ke kiliŋo ti, i la miiraɲaalu maŋ ke kiliŋo ti, opinion la karoo la i ka meŋ dii, komi ka naa boyi wolu kaŋ ka i attack, a ko then, wo mu kuu le ti, wo be ke la kuu le ti meŋ Niŋ i ye a jiibee The Republic, a ko Republic is under threat, wo le mu bankoo ɲiŋ be woto silaɲaa be tara la wo le koto, and all citizens, aniŋ banku diŋolu bee, saayiŋ wo ɲanta ke la muŋ ne doroŋ, must be alert, ka paree ka a je ko meŋ be keriŋ i la bankoo kaŋ, a buka taa kuu. A la kumakaŋo danta daameŋ. So ŋa taa, ŋa a fo nuŋ ɲiŋ ne be ke la labaŋo ti, but no, m be kiliŋ laa la a kaŋ ŋa daŋ wo to. Kiitiitilaa meŋ be ko, i ko Kerfatu, i la CEO, Kerfatu i la CEO meŋ faŋo mu Fatu Ture ti, aniŋ moo koteŋolu mennu ye i samba kiitiyo ɲaatiliŋo la, wo le be taama kaŋ komeŋ i ye feŋ ne bondi meŋ i maŋ authorize, wo feŋ ne mu a be kulloo le kono meŋ ɲanta ka a bondi. Jumaa le ye ɲiŋ safee? Wo le mu Nicholas Bass, wo le ye ɲiŋ safee, hani bii m be miŋ too le Voice newspaper. Ko niŋ i ye a jiibee ko meŋ i maŋ semboo dii moo la puru ka a bondi banta, wo le mu i ka a fo meŋ na unauthorized publication o. I ye meŋ bondi ɲiŋ jamaa labaŋ dinkiraalu to, case meŋ be ko niŋ i naata Fatu Ture bulata meŋ kono, aniŋ ate le mu Chief Executive Officer ti Kerfatu dinkiraa ɲiŋ faŋo to, aniŋ musu doo i ka a fo a ye Fatoumata Drame, meŋ ate be Paradise Television o ɲiŋ ne to dookuwo la. Araba luŋo la i taata continue i la kiitidulaa ɲiŋ to meŋ be ko Brikama Magistrate Court. Brikama Magistrate Court meŋ be siiriŋ kiitiyo ɲiŋ kunna jee, wo le mu Magistrate Peter Ado K. Wo le be siiriŋ i la ɲiŋ kiitiyo kunna. Niŋ i ye a jiibee at the proceed, komeŋ ɲiŋ kiitiyo be ke kaŋ waatoo meŋ na, niŋ i ye a jiibee ko Counsel Malik H.B. Jallow meŋ be looriŋ plaintiff o ye, komeŋ meŋ ye ɲinnu summon kiitidulaa ɲiŋ to, a naata naa daaniroo ke kiitidulaa ko puru ka continue kiitiyo ɲiŋ ka continue ndi, moo naanijaŋo meŋ ye a tuumi aniŋ moo luulunjaŋo meŋ be ko Fatu Ture aniŋ Fatoumata Drame, bari wolu le be dinkiraa ɲiŋ to santeŋ, i si ɲanta ka wolu, ye wolu le taa topatoo, ɲanta ka kiitiyo continue wolu la karoo la. Wo waatoo la le they continue, i naata naa ka continue kuwolu la meŋ be ko kiitiyo la, comme i si naa naa continue kiiti doolu la meŋ be ko, i ka a fo musoo meŋ ye ko Nene J. Thompson aniŋ Fatoumata Rahman Koka aniŋ fanaŋ Fatou Jarai Suso, puru niŋ i naata naa i la kuwolu dedaa puru i se kiitindi noo ɲaameŋ. A ye wo daani kiitidulaa ɲiŋ to meŋ be ko, meŋ be looriŋ plaintiff o ye. I ka a fo meŋ ye ko Counsel Aziz Bensouda for the accused persons, comme ɲiŋ moolu mennu ye tuumi, ate be looriŋ wolu. A balanta wo plaintiff o la moo ɲiŋ, counsel ɲiŋ, a la lawyer ɲiŋ, comme meŋ ye samba kiitidulaa Samsudeen, a la lawyer ɲiŋ, ɲinnu balanta wo la, Fatou Touray ɲiŋ la lawyer balanta, comme a ye ɲiŋ daaniroo meŋ ke kiitidulaa ti teŋ ka a fo ko, a naata naa dinkiraa kumandi meŋ be ko, na kiitidulaa bundaa ɲiŋ to meŋ be ko criminal kuwolu ka taamandi ɲaameŋ, ka i kiitindi ɲaameŋ, 169, ate wolu to konkoŋ naŋ jee to kiitidulaa puru kiitiyolu ka ke ɲaameŋ, a be ɲaameŋ to, a be ɲaameŋ. A ko there is no power, ko sembe maŋ soto in the court, kiitidulaa to ko for one to amend, puru ka falindiroo ke kuwolu la meŋ be ko kiitidulaa ɲanta ka caacirolu taamandi ɲaameŋ, sako charge sheet o ɲiŋ bala i meŋ dedaa fo a pareeta, a ko moo kiliŋ maŋ semboo soto puru ka naa ko faliŋ koteke. Ko to choose a few accused, puru i si naa doroŋ i ye moo dantaŋ tomboŋ, komi ali ye meŋ bee tuumi, ali ɲanta ka i kiitindi, i ye doolu taa jenkendi kara la foloo, i ko i si a ɲiniŋ ali taa be kiiti la, ko moo maŋ wo semboo soto, ate daameŋ konkoŋ na criminal kuwolu ka i kiitindi bundaa meŋ na 161. Bari ate wo dinkiraa kiliŋo, i naata naa kuu doo le fanaŋ fintindi jee to meŋ be ko, ate lawyer meŋ be ko plaintiff o la lawyer ɲiŋ, contrary kuwolu la ɲaa koto la, meŋ be ko ate MHB Jallow also clarified, a ye seneyandoo ke kuwolu la ko, komi ate ye safeeroo meŋ ke teŋ, and stated, a ye yitandoo ke ko that ɲiŋ section kiliŋo meŋ i ka a fo teŋ 169, a dandaŋo la, i ka a fo meŋ na subsection o la 1, meŋ be bracket o kono of the criminal code, komi i ka criminal kiitindi kuwolu meŋ na, proceeding ka taama ɲaameŋ, a ye meŋ fo wo la karoo la ko were at an early stage, komi ɲiŋ kuwolu be kuwolu foloo foloo, i be dati foloo la de, niŋ i naata kuwolu la kiitiyo be ke kaŋ ɲaameŋ, sako niŋ i naata i ka a fo meŋ na private prosecutor, komi ate mu wo le ti, ate le be ɲiŋ kiitindi kaŋ, a maŋ bo komi mansa la karoo la ɲiŋ kuwo bota wo to, a bota moo le bulu meŋ ye samba kiitidulaa ɲiŋ to, has power, a ye semboo soto le puru ka falindiroo ke kuwolu la meŋ be ko tuumiroolu meŋ a laa i kaŋ. Naata naa tenteŋ fanaŋ komi charge sheet o ɲiŋ kono, komi kumakaŋo be safeeriŋ kayitoo meŋ bala, a si falindiroo ke noo jee, ate ɲiŋ plaintiff o la lawyer ye meŋ dante. He added, a ye meŋ lafaa kuwo kaŋ ko Fatou Touray aniŋ Fatoumata Drammeh were not charged together. Ɲiŋ mu moolu le ti, meŋ be charge ɲoo la siidulaa kiliŋ, a ye meŋ dante a ko at this juncture, wo dinkiraa ɲiŋ to, magistrate, i ko wo dinkiraa ɲiŋ to, Magistrate Peter Ado K, meŋ be siiriŋ kiitiyo ɲiŋ kunna, naata naa soŋ ɲiŋ ye daaniroo meŋ ke kiitidulaa ɲiŋ na, meŋ be ko Counsel Malik HB Jallow, komi ka je ko puru muŋ na doroŋ, stating that, komi ate counsel ɲiŋ meŋ be ko Bensouda, meŋ be ɲiŋ na karoo la, was inaccurate, wo le mu a ye meŋ ke, wo maŋ tembe, wo le ɲinti ko inciting, puru ka yitantoo ke dulaa daameŋ faŋo bo ko ɲiŋ kiiti bundaa meŋ ka criminal kiitindi ka a fo 169, ate ye daameŋ yitandi, ate first of all, ate filter out le, wo maŋ ke kuwolu ti meŋ ɲanta ka konkoŋ dulaa to. Naata naa meŋ fo ate magistrate ɲiŋ, the power to grant, puru a ye semboo dii, puru muŋ na ɲiŋ ye daandiroo meŋ ke, meŋ be ko ɲiŋ plaintiff la lawyer ɲiŋ at an early stage, komeŋ a ye meŋ fo kuwolu la foloo la, i si a ko ɲiŋ trial be ke kaŋ meŋ kaŋ. However, bii koolaa la niŋ i ye a jiibee ate counsel Aziz Bensouda meŋ be looriŋ ɲiŋ doolu ye, meŋ be ko Fa Touray ɲolu oppose the clarity. A balanta ɲiŋ ye seneyantoo meŋ ke kuwolu la komeŋ ka falindiroo ke ɲiŋ chargesolu be kayitoo meŋ bala ka falindiroo ke wo to of the fifth, wo le moo luulunjaŋo ti, i ye meŋ tuumi, meŋ be ko Fatoumata Drammeh, aniŋ fanaŋ ka yitandoo ke fanaŋ ko that his client, a la client o faŋo does not understand, wo maŋ ɲiŋ feŋolu faham meŋ be ko chargesolu meŋ laa kaŋ against her, komeŋ despite hani wo bee niŋ i ye a jiibee a ko a naata naa jaabiroo ke le ko fanaŋ not guilty, a maŋ soŋ komeŋ i ye meŋ laa kaŋ niŋ i naata chargesolu la fayiloo la karoo la. A ye meŋ dante wo le mu a la client o ɲiŋ ti, wo le mu Fatoumata Drammeh ti. Ka continue a ye tententa ko on the side, komeŋ ŋa meŋ yitandi teŋ niŋ i naata section o to ɲiŋ na kiitindiri dulaa ɲiŋ na tunkuŋo meŋ i ka a fo jee ko 161, wo dinkiraa ɲiŋ, a wo to yitandi ko meŋ be ko criminal court, i la taamandiroolu la kuwolu la puru to support, puru ka faasaaroo ke feŋ na meŋ be ko ɲiŋ kewo la safeeri feŋo teŋ a la application o before the court kiiti dulaa ɲiŋ to jee. Naata naa tenteŋ ko the case was therefore adjourned. The case ɲiŋ adjourned, jumaa le be ɲiŋ fo kaŋ, wo le mu magistrate o ɲiŋ ti to the 11th, wo le ɲiŋ karoo meŋ be a kono August a tili 11 la. A ɲanta ka naa, i naa kiiti dulaa ɲiŋ to, ɲiŋ na saŋo kono, puru ka naa i lamoyi la, aniŋ fanaŋ i be meŋ taa la kiitiyo ɲiŋ na karoo la, i si naa wo taa jee ka meŋ na ruling. Ka yitandiroo ke fanaŋ ko to the offense, komeŋ ɲiŋ luwaa tiɲaalu meŋ keta teŋ, meŋ be laariŋ ɲiŋ moolu kaŋ, meŋ be ko Fatou Touray aniŋ Fatoumata Drammeh, a ko a keta waatoo meŋ na sometimes, waatoo meŋ na, January karoo a keta wo le kono, aniŋ February seruŋ saŋo kono 2021. Komeŋ i ye feŋ ne bondi meŋ be ko kuwolu la meŋ be dendiŋ Samsudeen Fatty, komeŋ aniŋ fanaŋ moolu la meŋ be ko versus Nene J Thompson, komeŋ meŋ be ko kuwo la kiitiyo le mu, a be dinkiraa to daameŋ i ka a fo ko Brikama la dindiŋolu la kiiti dulaa ɲiŋ to, thereby wo to le mu i naata naa kuu le ke meŋ ye tiɲaaroo le ke ka wo kumakaŋo ɲiŋ bondi, bari kuu le mu a be kulloo le kono foloo, kiiti dulaa maŋ kuu ke a kuwo to, itolu naata naa wo publish. So ɲiŋ ne keta kuwo ɲiŋ. So, ala baraka, n alu baadiŋ Alhaji Adama, Radio Spain bankoo kaŋ, m be daŋ na jaŋ ne bii, fo teneŋ luŋ, niŋ Ala ye niyo siyaama, bari m buka ali naa la le waati waati, ali ka ali tu n na Facebook, n ka update olu ke jee le, what is happening in the Gambia and around the globe. Well, likewise, radio ɲiŋ simultaneously, wo relay le ka tara jee from the present news, aniŋ fanaŋ meŋ tambita nuŋ ka doolu tu jee le, maybe two or three, sequence la ka tara bulariŋ ɲoo noo kaŋ ne, niŋ doo bota jee, doo le ka naa ka tu murumuru noo ɲaa fo janniŋ i be a fo la m be a faliŋ na waatoo meŋ na, always latest ka tara jee le and the old one. So, ala baraka, aniŋ n na Facebook page olu bee to fanaŋ, ali si ke n follow noo jee le, Twitter, Mixcloud, wolu bee mu dinkiraa ti n ka news meŋ samba naŋ, aniŋ n na kuwolu n ka i publish jee to le. Sako niŋ i naata n na YouTube channel olu to meŋ n ka telephone use back, then n ka divert to the East Place Facebook, but this time around, m be Facebook le, later m be taa publish la, m be a upload la ka taa n na YouTube channel ɲiŋ to, m be a fo la ali ye ko ali abaraka, ali la lamoyi kuɲimaa la, Alamaa jumoo neemoo futandi la m bee kaŋ, n na bankoo Alamaa sumaya la, Alamaa kayiroo sabatindi la jee, misilimoolu la ɲiŋ sankutoo fanaŋ Alamaa sumaya la, tora kuu wo kuu, Ala n daaroo la karoo la, Ala si n tanka a la. Aniŋ fanaŋ hadamadiŋolu maaruufoo la baaroolu meŋ si naa ke n ye mantooroo ti, Ala si n tanka wolu bee la. So, Ala wo Maari Alamaa n na duwaalu muta le, aniŋ n na saloolu, n na keebaaroolu kendoolu teŋ, Ala si n jamfandi kuu jawoo kewolu la kiilaa horomoo to, Alkuraanoo horomoo to, Kaaba horomoo to. So, ala baraka, bii mu jumoolu ti, bii mu duwaa luŋolu ti, bii mu buuɲaa luŋolu ti, i ye a je n ka kafu ɲoo ma, n ka taa jaamaŋo to, n ka sali jee to, m buka a ɲini feŋ kaŋ puru doroŋ kiinoo meŋ lafita ka a soto Allahu taala bulu subhanahu wa taala. So, ala baraka, n alu baadiŋ Alhaji Adama le, Spain bankoo kaŋ.